Hi. Hello my baby boomers, þetta er Hatti, Hatti litli, Hatti patti if you're nasty. Þið eruð að hlusta á tveir fellar, það sem við erum að fara að tala um mig, lífi, TikTok og tilveruna og kötti minn. Let's a go baby! Velkomin aftur, við erum tveir fellar, úps. Við erum þrír fellar í tveimur fellum með engum gælum. Þetta ekki djúlega gott, maður. Þú var að segja þetta eftir svona það sem enginn að tala og það getur notað í byrjun. Ég segja að skellum okkur í spurningum frá hlustundum, sko. Ha? Við fengum var náttúrulega... Var fólk að spurja mig eitthvað? Við hentum náttúrulega myndar í Instagram, manna. Na, og letum fólk spurja þig að fullt af spurningum. Eitthvað. Ok. Já, fullt segja sex spurningum. Sex? Herra, er tilbúin? Hvernig er að vera skemmtilegasti TikToker Íslands? Er þetta anonymous? Spurning. Nei, við sjáum alveg hver sem þetta er. Okay. Ég veit ekki hvort fólk vilja að segja. Nei, ok, ok. En hérna... Ég svo segja reitt nafn. Já, sá sem spurði þessu, takk hella fyrir. Hvernig er það? Frekar, hvað segir maður? Hérna, þreytandi? No. Nei, okay. Það er ógeðslega ógeðslega svo leðilegt að vera skemmtilegur. Það er svo, vá. Ú, það er flottu texti. Leðilegt að vera skemmtilegur. Ætla að nota þetta. Trademark þetta. Já. En hérna, en jú, auðvitað, það er bara ógeðslega gaman. Það er auðvitað, ég er bara takk hellega fyrir að segja svona falleg orð. Og það er auðvitað bara ein eila ástæðan okkur ég held bara áfram, skilur. Bara gott feedback, keyrir mann áfram, sko. Já, einmitt, sko. Það er bara... Færðu mörg komment á TikTok mín, ja. Mér bara mest megnis mjög jákað komment, sko. Ég er búin að vera mjög heppin með hérna, hvað sem er fanbase, bara áhorfendur, sko. Já. Það er allir bara mjög skemmtilegur. Ég elska hvað áhorfendunir mínir flestir eru yfirleitt svona, þeir eru mjög svona taka þátt í gríninu, sko. Eins og ég bjó til jólalag núna í fyrra, þar sem ég lét alla kommenta kommenta á eitt vídeo og ég notaði kommentin og bjó til jólalag úr kommentunum. Þú veist, ég elska svona interactive audience. Það er sem ég svona kannski stuðlaði kannski svona meiri í framtíðinni að meira svona hafa svona meiri tengingu á milli mín og áhorfenda, sko. Það er skemmtilegt og það er ekkit algengt, skilju. Það er líka svo persónulegt. Já. En jú, það er ógæslega gaman að vera skemmtilegur. Það er skemmtilegt að vera skemmtilegur. Hefur aldrei pælt ég að fara yfir á YouTube? Jú, ég ætla að vera YouTuber. Það er allir að vera YouTuber. Allir að vera YouTuberar. Já, Og hérna Ice Cold hérna eru klárlega sko the OG íslenski YouTuberar, sko. Já. Þú veist Atli 123 líka. Þið vitið hvað það er? Fyrsti. Já. Atli 123 og þetta Maggi Mix TV. Jú, þetta nett fólk maður. Svo gott, það er svona Holy Trinity held ég, sko. Maggi Mix TV, Atli 123 og Ice Cold. En hérna, ég fara á YouTube. Já, ég bara svona veit það ekki alveg. Ég veit ekki alveg svona hvert ég er að fara að stefna. Hvort ég er að fara að halda áfram á TikTok eða að verða meira bara svona interactive kannski á Instagram eða að verða bara að svona, hérna, meira bara svona public personu, skilur. En hérna, eins og er núna, þá er ég bara ætla að halda meira á TikTok og hérna, ég er að reyna að koma mér í nám og svona. Þannig, okay. Koma mér í leiklistanám, sko. Okay. Það er auðvitað á döfinni næst, sko. Þannig ég ætla bara, er þetta að halda áfram bara að flippa á TikTok og er þetta með Oh my god, nei. Er ekki læg með þetta? Já, þetta er bara batterið dött. Já, við þurfum ekki bara einhvern veginn að platta það í vloggi á okkur. Já, ég verið mjög til að koma. Fara, þurfum bara að platta fylta fólki til að fara hoppa af hann að klættu með okkur. Hann er vatnsjast. Það hljóma svo illa að einhver hoppa á klætt. Við ætlum að koma, safnum við að fylta fólki og hoppa klætt. You have me að hoppa fram á klætt. Sigurður Pétur var að koma með okkur. Varum við til það? Að fara að hoppa klætt um þar. Að hoppa á nývatn. Já. Ég er sko sannkallaðan marbendill. Hérna, sem er positive, ekki? Jú, marbendill. Það er hérna, það er svona merman. Hljómar geggjarnar. Áttu vett svo út það? Já, blöðbúning, hann er bara onir svo lítill á mig maður. En ég við þurfum að fara að skella okkur á blöðbúning. Ég er þetta fer svo oft í tenni. Ég er bara alltaf í sjónum það, sko. Þá þarf engan helviti blöðbúning. Jú, það eru fínar öldur þar, já. Já, það er svona ein, það er ein strönd þannig sem dregum hann út. Þannig að það er svona, já, maður þetta tenni. Ég man ekki hvað hann heitir.
Er þetta hérna sunnanverði? Það sem hérna ameríska ströndin er, ertu að tala um þær? Nei, einhver staðar, jú, ég held að Bro, það myndir hræða líftúru númer Það er svo, það er alltaf óþægt, þú erum svona komin á hann stað Það kemur alltaf, hún er að fara og hún dregur því og maður bara Já, það mjög nálægt surfingskólanum sem mjög creepy Já, það er svo óþægilegt sko Og svo eldnar sem svona skella mann og halda mann niður í svona 5 sekundir Já, það er yfirleitt samt mjög tame öldur á tenni sko Það er mjög sjaldan sem eru bara brútal öldur sko Það málið Flórida, það er engar helst öldur svo... Ekki? Nei, engar sko Það er leim Það er svo leim Það er engin surfer dudes í Flórida Það eru sko öldur, ég var í Ástralíu Og það eru öldur þar Það eru öldur Öldur eru þar Öldur eru þar Það eru bara kílamann Ég skítrættu við sjóðum líka Það eru jafn grimmar og kengurunar öllunar Já, maður er gaur Kengurunar þetta geggjar Eru ekki eitthvað grimmar? Nei Eru ekki eitthvað eitthvað Það voru bara, við vorum í einhverjum dýrgar þessum voru bara lausar og það bara kengurur hérna Gefaði fæðu og eitthvað? Ég var eitthvað Þú veist nært kengurur? Já Til þannig eitthvað Ég var eitthvað heilsa kengurur og gefa mig að geta eitthvað Já ekki, sem eru samt ekki börn Nei En eru bara litla kengur Did you reduce? Nei. Já, nei, það heita ekki Einhver kjafta þið Já, ég veit í hvað er heita En ég veit hvað það tala um Það fucking cool Það mjög nett, sko Kengur eru klárlega uppáhaldsdýrið mitt Og svo er, eða þú veist, mörgjæs og svo kengur, sko Hver, mörgjæs? Mörgjæs, tím mörgjæs Hörðu sé mörgjæs, já? Já Já, það sætst það því sem ég sé Svona lítil mörgja sko Það var ég að tala um svona Já, svona ungar svona, Já, ekki sko, ekki mörgja sem ungar Heldur bara svona ekki keisara mörgja sér Heldur svona litlar mörgja sér sem eru bara ekki að get chillin Það eru bara að chilla En svo hérna, er ekki Ástralíu eitthvað svona Penguin Island eitthvað Aha, já. Er ekki okkur heitt þannig Sko, jú, jú Ég veit ekki hvort það sé Ástralíu, nei, Tælandi eða eitthvað Nei, ég veit ekki, ég fór bara einhver dyrga sem svo, Nei, kengur Nei, þú veist, ég er ekki að tala um eitt garði eitthvað Þetta er bara svona lítil eiga, það sem bara fullt af mörgja sem koma af Og þú getur bara að teki bátar og sko Ég er ekki veit sko Tjöldi bara nefna Og eigan á Hawaii, Nýsvíland í manni hvort Það sem eru fucking vilt svín sem sindi í vatninu Það er Hawaii Ég er bara að gráta Það er svo nett, sko, þú getur bara Synda með svínum ég vona að hérna, TikTok heyrir að við séum að tala um sæta mörgæsir og svín Svo algoritmin mun breytast núna í Það getur ekki, sko QT. Það er ekki, sko Síminn hugstar á þig Já, ég var að hugsa bara um einhverja vöru Og svo bara kemur auglýsing Menn bara Gribi Það er svaklegt, ég var svona einhverjum söppu Svo kom söppu inn, sko, ég bara Bara svona 3 sekundar seinna, ég bara Ég, hérna, þegar við heyrt nýja hérna, Pepsi Max lagið kemur svona, það er eitthvað svona rapplag Já, með Messi ekki hérna, Juice drop me, make a dip drop me, make a web pop me, dump me, dump talking Og hérna, Heiða kemur eitthvað, það er kærasta mín já. Og hérna kemur eitthvað, viltu Pepsi Max? Og ég var niðri, þú veist, í hérna, kjallara íbúðinni heima Og hún var fyrir ofan í eldhúsinu, bara, viltu Pepsi Max? Ég eitthvað, já takk Svo opnaði síma minn, ég var með YouTube símanum mínum Og bara ít okkar vídeo og kemur ekki Pepsi Max auglýsingin þetta var það óþægilegt sem ég séð og ég byrja bara að horfa út um allt í húsinu mínu eins og var eitthvað fíks og bara að skoða hvort það veri kveikt á webcaminu mínu í tölvunum mínu ég var bara já, í tölvunni ég var óþægilegt það er eina sem ég svona skítrættu við svona webcam Ertu ekki búin að fá þér? Ég er búin að fá mig svona slide svona. Já Já. Ég var reyndar eftir að sitja og ég var um daginn var ég alltaf að böggast yfir þeir þú veist ég var aldrei að ná góðum skeggvöxti kemur svo ekki hérna Copenhagen beard growing kit you get Keitu all það? Your if you if don't see any results you get all your money back var þetta ekki svona rulla þetta er virkar sko vinnu minn félagi minn hérna, Conny félagi minn hann er að nota þetta og segir þetta þetta lofa góðu skellu þér ekki bara á þetta kærstu minn þólir mig ekki með skegg þar ég eiginlega svolítið búin að ég líka svolítið sætið svona bara chiseled sko ef maður með kjálka þá þarf maður ekki að vera með skegg hef ég heyrt já, að mega sens ég með, sko, að ég er alveg með kjálka sko já, hef ég heyrt. Er ekki allir með kjálka Nei. Það eru nefnilega ekki allir með kjálka sem þegar vantar, sem vantar ekki bara, það er jaðarhópur sko það er fólk ekki með kjálka ekki sko. Sem í með hana, don't be eitthvað beard fished Það sem þú veist, það er svona gæði sem ekki með neina hugu Þú dæði alltaf miklu tíma TikTok Núna þarf ég að taka síma að þér Þetta er Instagram Sem, ok Það er Instagram Ok Hann er með skegg, við þetta geggja hér út Svo tekið skeggja af Það er allt annað maður, sko Já, það er þannig, sko Herri, við erum búin með eina spurningu Já, okay. eina spurningu Þetta er búin Æja, alltaf þess að þess að undirbúi ykkur Hvernig kom náttir rjómi fyrir köttuðin Já, ég var sem sagt kött sem heitir Rjómi Fress Gulur köttur Hérna, hann var sem sagt Þegar við fengum hann, þegar hann var kettlingur Þá var hann hérna skjanna hvítur Og það var annarkort sko
mömmu langa skýran Bellissimo sem er svona frábært á hérna ítölsku svona Bellissimo, Bellissimo. Henni fannst þess að kjúta kalla hann eitthvað ítalst og systir mín var mjög hreifin af Simba hérna eins og í Lion King. Já. Hefur það sér langing? Það er ekki skammast í því. Það er svolítið basic svona, mm-hmm. Það ekki, veist, mjög fast það nefnir mjög basic. En það er sætt kattanafn sko. En svo hérna, en svo sagði ég bara ekka, en hann er svo hvítur eins og rjómi. Þá var það bara, þá horfði bara mamma á systir mín og bara rjómi. Þá er þetta bara kom það sko. Og það er bara andjúks sætastu köttur í heimi, köttur minn sko. Hann er svo góður. Hann hatar samt aðra ketti en hann elskar fólk. Skotjulega hann eftir maður. Hann er svona þannig, þú veist, ef hann sér hann að kött þá bara Já, þetta er svona með köttu minn, hann vendar hús og okkar mm-hmm. Hann er sko kettlingur mm-hmm. og hefur sér svona langa ketti yeah. Svona stóra ketti Já. Og hann bara kettlingur og bara stútaði svona stórum ketti Jesus. Bara alveg bara Ég bara Ég held aldrei þess köttu minn var að deyja, ég bara ney Svo kettur er hættulegir Ekki er fólk, sko Hundurinn minn, hann er, hann hundur minn myndi ekki gera kettin neitt skilur mm-hmm. hann bara kemur sinni gannist að upp á honum mm-hmm. og hann er bara, þú veist, sko, maður bara hrættur eða fyrir augun kettir vinna alltaf í fæt sko. Kettir fokkar upp sko. Kötur minn hefur fokkar mér upp alveg nokkuð sko. Hvað er kötur minn? Dúna Dúna, Dúna og Rjómi Jó, let's ship him Það var að Rjómi og Bolli, það var einn eftir líka Rjómi og Bolli, já, ég langaði alltaf að fá annan kött sem var í, hérna, svona kannski dekkri á litinn og væri hérna læða og myndi eitthvað sulta mm. og væri að rjómi og sulta svo myndi þau eignast kettling og þá myndi hann eitthvað bolla Þetta er eins og með Óladar hann á hund sem heitir Vafla og við tölum með djú þarf að finna að hvað sem heitir sulta svo. Nei hund, hann á hund Nei, djú þarf að finna svo Sarkött Já, já. Mm. Já. En, sko, já. En nú er það bara rjómi sko. Ég átti ekki val við að sko þetta ég þrjár yngur systur og það var bara þú að þig ég kjens ég verið nafn sko það var bara Dúna, Dúna. Og svo er aldrei kallan Dúna alltaf Dúlurass eða Dúnsa eða Dúnsi maður bara svona já já mamma mín kallar kötturinn og það bara Kissi bara Kissi kötti Kissi en þú veist hann heitir Rjómi og hann heyrir alveg þegar maður segir Rjómi já það já já þú veist hann bara maður segir Rjómi og horfa hann en maður segir Dúna en hún er alltaf bara kötti Kissi kötti Kissi og kemur þá Hérna, að því að mamma auðvitað bara kallar hann alltaf kissa sko. Okay. Demit, ég reyndi að kenna kettur mínu svona komandi mín þegar ég gerir svona mm-hmm. þá, ég vildi alltaf að kenna til mínu þegar ég gerir svona mm-hmm. var alltaf með harfisk já. Þau læra fokkin fljótt þessi já, kettur sko. Og þannig að ég var með harfisk og gerði það svona tuttur sinni með eitthvað og svo gerði einu sinni sem ég var ekki með harfisk hún kom einu sinni og kom svo aldrei áttur og það ég var ekki með harfisk hún var bara I noticed yeah. You think I didn't notice Dúna með breskan sem já, okay. Já, ég líka sko ég myndi ykkur að eiga kött sem heitir Mystery Mystery Mystery, hvað er það? Það var svo nett það var alltaf svo peppi hey, Mystery eða Eldur Eldur ja. Eldur Á já, Jesus Á já, það er ekki gott Nei. Eldur fyrir, Öskrið þið er alltaf nágríðin Eldur Eð, Þú getur verið kæruðu fyrir það sko Hjálp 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 Þessu er þetta fótboltaleik og þegar eldur eða eitthvað mm. og allir bara okkur deyr skilur við í tróðningi Eða sprengja Það er því fangelsi sko Sprengja Fara með henni flugvél Hvar er sprengja? Sprengja Hvar er sprengja mín? Ég týndi sprengjunni Getið þið fundið hana? Hún er mjög hrætt Æ, ég þarf að kíkja á hana sprengju mína Nei, við hvað Ha? Það er ekki sprengjuna mína með Herri Já Næsta Ertu á lausu? Abababab við erum búin að koma þessu hana, ég, veit að, ég, veit ég er ekki á lausu ja, það er bara spurning sko hérna mjög góð spurning þetta er ekki okkur þetta er þeim nei takk fyrir spurning þeim. Ég veit þetta frá þetta hérna kemur upp á spurningin minn er þetta OnlyFans eða það er kannski næsta steppi það var að snakka TikTok já veistu pældi þú ert með OnlyFans eini þú veist gæinn sem er að ganga vel á OnlyFans og þú ert ekki þú veist að selja nektamyndir eitthvað svoleiðis Hvað það væri snillt Ég var að hugsa eitt Nei, ekki business þannig. Idea Ég veit ekki hvort það virki þetta business idea sem ég með með sem involver og fenn sko þannig að þú veist það er mjög margir með tásufettis eða bara einhver Greinilega. Já, ég er að segja eða þú veist eitthvað handafettis eða eitthvað kjafta þið Pelti, ég myndi bara að fara að netið downloada fucking sexy feet svona getur það ekki downloada þeim og svo
Sætti bara OnlyFans. Það er ekki að vera original. Ég held að þarf að vera original. Þarf að vera original. Það er eitthvað, ja, það er eitthvað gæi sem er alltaf, þú veist, eitthvað gæi. Nei, ég held að þau þetta virka þannig. Þú veist, ekki spurja mig út í OnlyFans. Ég veit ekkert. Ég veit ekkert hvernig þetta virkar. Ég hef ekki, ég hef aldrei keypt OnlyFans. Ég fatt ekki alveg hérna hvernig þetta virkar. Þetta er eitthvað svona áskrift bara. Já, það var ekki eitthvað, það er mánarlega áskrift, já. Óli veit náttúrulega allt um þetta. Nei, ég hef aldrei keppt OnlyFans, sko. En ég er ekki OnlyFans af hverju, en þú veist, af því að þú getur alveg fundið frítt klám, skilur hann. Já, en ég held að sé líka bara eða? Kannski er til frítt. Eftir að segja mér að ég er búinn að vera að borga fyrir OnlyFans. Það er því alveg heyrti fólk, skilur þau, sem er alveg að segja að skilur þau búin að eyða miklu. En þú veist, að ég er bara skilur, ég næði ekki alveg, sko. Nei, ég held að sé bara, kannski, ef maður skilur þetta ekki, þá bara, þá er bara hann. Já, það er bara, kannski, það er búin að, er þetta ekki mikið, það er búin að vera mikið umræðan OnlyFans. Já, einmitt, sko. Gaman að skoða. Þetta er hot topic, sko. Já. Já, ég hef ekkert að móti sig, þetta er bara, er þetta, Jesus. Hva? Ég bara hóstaði og bara ELDUR! Við erum að fjórðu hæð, engar ágíð með þær. Já, tökum við inn við blokk, maður. Já, maður er að hoppað út. Ég er bara að kalla á köttin minn. Já, engar ágíð. En já, til að svara spurningunni er ég ekki OnlyFans. Nei, það er næn. Sorry to disappoint. Það var snart ég að TikTok OnlyFans. Það er, Andrés, það þarf að vera næst skref. Já. Það er góður þríleikur. Og þú veist svona enda svona melancholy og svona endar á OnlyFans. Endar? Ég er líka bara einhver, ég er engin kynvera. Ég veit ekki hvort ég sé eitthvað icon, sko, eitthvað okay. Þannig sé, já, sko. Þannig að ítalni er gæn, hann að Eurovision. Já, ég er ekkit eitthvað svoleiði, skilur. Ég veit ekki hvað fólk er að fara að vera að skoða mig á OnlyFans. Bara eitthvað að spegla. Ef hann myndi fara OnlyFans, hann myndi bara vera, hann myndi fara toppinn bara strax, sko. Já, ég segi hann geri það, bara ándjóks, í eitt mánuð og svo bara dílir þennan myndunum með eitthvað. Bara setna eftir mánuð, þá er bara komið, bara ógstum ekki pening. Já, ekki hann dílir þeirn. Jú, er bara að þú veist mánuðar áskrif, bara hefur þetta í mánuð. Já, hvað meinar dílir þeirn? Eða bara þú veist bara eyðir aðgangunum svo, eftir eitt mánuð. Já, það fær hann bara eins mun á laun. Já, en það er úkslega margir sem er að fara að kaupa. Já, meinar, já, með þannig. En þessi fólk er bara að screenshota það og senda bara á. Já, sure, þá eiga það bara. Hvað er að gera þér þetta? Já, en ég segi að bara leið og eftir að unnu, það bara fór TikTok og allt bara hann. Sástu ekki hann? Já, bara að veist. Ég likeaði eitt vídeo á hann og nú bara komið bara endalaust, sko. En ég samanlega að hann er fallegur með það, sko. Hann er fallegur, já. Úff. Það var eina. Ég er svona meira fyrir norska gæðan. Tix. Já, Tix. Hann er uppáhalds. Já, ok, ég held líka með því. Myndbandi var merk sagan, sko. Djöld skutu þeir okkur bakir, normen. Hæ? Eitthvað tvö stig? Já. Jesus. Ég veit ekki, sko. Við gáðum þeim eitthvað, ekki? Já, það var ekki bara dóng. Nei, við gáðum eitt stig. Já, vár. Hræsnar hinn, maður. Nei, ég veit að elska. Tix er, sko, hérna, Kebabi Boys Inspiration. Hann inspiraði, hérna, mig og Erni til þess að búa til tónlist, sko. Við erum mikið fyrir norsk techno. Þú er búið til hann að Leysiland. Leysiland, já, það var það bara í mentó. Það var ekki þannig búiðs. Nei, það var smá svona fyrirbóði. Ég man þetta, sko. Dr. Leysir er fyrirbóði. Ég man það að koma út, ég man bara það að hæpa snart, já, bara feitt. Ég var alltaf að hæpa, sko. Og það var ógist, það var alveg vinsælt, sko. Við tókum það á böllum og okkar 60k views. Já. Er það ekki? Jú. Jú, eitthvað fullt á Spotify líka og já, það var bara þegar við vorum í menntaskóla. Það var að ég, Starki, Jannisvinni minn, Ernir. Þá vorum við hérna í, vorum í myndbandinæmd og vildum gera, það var loka reif hérna, og vildum gera, þú veist, tónlistamyndband og reif lag. En svo var ekki reif. Það gerist eitthvað, nefndafélagið fór í skulda eitthvað. Og það budgetið fyrir myndbandið var of mikið? Nei, budgetið var ekki neitt, sko. Nei. Ég held að við fengum bara að sponsa frá Capri-son og... Já, það er Capri-son. Sæll. Þannig, það var stór spons. Það var stór spons, sko. Big picture. Hvernig fór það fram? Hérna, bara ferlið það. Já, bara hringdu bara, þú veist. Já, við hringdu bara inn þess og vildum, og við spurðum bara hvort við getum fengið Capri-son til að sponsa. Við elskum Capri-son. Ég man ekki einu sinni hvort við fengið pening, heldur við bara fengum ógislega mikið Capri-son bara á sett. Já, ég var svo til í að, þú veist, ég myndi alltaf taka fullt af Capri-son upp í pening, sko. Já, það var mjög næst. Það er líka bara svo góð, sko. Capri-son og kekkja, sko. Það var mjög næst. Kókumjólk myndi ringið með morgun, villu pening eða kókumjólk myndi alltaf taka kókumjólk, sko.
Já. Fyrir þetta eitthvað sem mikið, sko. Hver, eða bara trukk og kókumjölk. Fokkið mikið að kókumjölk. Já, það er sem að væpa, sko. Kókumjölk er bara, það er bara ægur. Einar, við vorum með svona, getum drikkið fullt. Mm-hmm. Svo all, vorum alveg bara, já, við getum drikkið fullt maður, kassa, sko. Engi. Ég gat drukkið fullt. Og svo fórum við í svona keppni. Mm-hmm. Ég rústaði þér í fyrsta dag. Já, en ég náði ekki sem þremi, sko. Fóruð þið að drekka kókumjólk? Já. Ég skvika að drukkið meira kókumjólk. Keftið mig að nokkra kassa og svo bara, ég bara drakk ekki kókumjólk næstu þrjá mánuði, sko. Sæll. Ég drakk fullt. Já. Ég Ég ekki, ég bara A badge of honor, þú ert bara Kókumjólk king sko, Ég drakk fullt Eins og anna En þú svolítið dasa þær eftir þetta Kókumjólkinn ennþá inn í mér Hvað heitir það? Það hljómaði, það hljómaði svona sensual Kókumjólkinn er ennþá hér Þegar þú deyrð Þá, þú veist, hann muni núna Það var standa að lesta einu minu hann vann Óla í kókumjólk Það er gott þess að setja á lesta Kókumjólk er king Reyndar, það er að dýrt sko Þú voru að borga mér sem það nafnum við sko Nei, já, ég bara kókumjólk king Kókumjólk king Ég man þegar ég hérna, skrifaði eitthvað tíman í hérna, dagbókina mína Þegar ég var tíðinbæk Já, svona teiknidagbók Þú veist, ég var að teikna mikið að myndum og eitthvað bara svona í flipi Just hérna, nice in my Og hérna, og svo skrifaði ég stundum ljóða eitthvað Nice Og ég skrifaði einu sinni bara eitthvað Ég var skoðin daginn og ég sá eitthvað Þegar ég ætla að hafa þetta á legsteininum mínum þegar ég dey Það er alltaf íslenska erfitt Og þá erfitt íslenska mjög gott mál Jesus Og ég, halló, eldur, ég hérna, ég Já, skrifa Já, ekki að fara eitthvað annað Nei, leiðum mér að segja þetta Ég veit ekki hvort þetta mun halda hæpunni sko En ég skrifaði í dagbúkina Þetta ætla ég hafa á legsteininum mínum þegar ég dey Og það var gæsalæpir Now this is an epic gamer moment Andu, oi Og ég hugsa núna Ég myndi sko Þetta er betra en að hafa eitthvað svona Eitthvað Hafsteinn Níelsson Faðir, bróðir, vinur Gamer Snappari, tiktokari, onlyfans Brautriðandi Veist hvernig stein ég ætla alveg að skoða þessa steina mikið sko. Mér langar í hérna shrine Mér langar í Hvað er kjöndan með það? Musteri Það var svona Mér langar í grafísi Og það sé bara eitthvað Og það get nice Mér ætla langar í úr gulli bara Fyrir skistan bara Já bara eitthvað svona Mér bara eitthvað svona Nice Bara eins og get svona cozy eins og kósi svona koniak stofa í sumabústa sko. Mér er alveg sama, ég ætla að láta bræna með allan sko. Það máli þið? Já Hvað það láta, hvar viltu þið fara? Sko, Máli er bara ég hef svo miklu innlógu kenda því svo rættur við dey og myndi svo bara einhvern veginn vakna eftir í kistinni eins og Jesú gerir Já, þú veist, ég verður bara Þú er næsti Jesú maður Á þriða dey bara Ég veit vera bara What? Ég veit bara vera 100% döð sko Já, 100% döður Já, þetta er auðvitað, sko, sálin lífur enn, sko Já, hún má fara einhvern, mér er það sem Já, hún fer ekkur, já, hún fer bara frí Akkur er ekki bara að búta bekk eða eitthvað úr þér, bara, þú veist Já, hver Það var þetta hella, sko En að, hvað sagði, búti bekk úr þér? Já, þess að geta fólk sitið á bekk Ertu að menna uppstoppa sjálfum að þig? Nei, það er next level, maður, damn Svona Uppstoppa fólk, maður Pældi, þú ert bara eitthvað á Vax Museum og svo ertu eitthvað skoða stýttir þar og svo bara, þessi já Þessi er svo ógeðslega real Þessi er svo annaðlega Já, þetta er hérna Þetta er hertogin frá Júgoslavíu Hann Kaltík Bara já, þetta er mjög hérna, raunveruleg líkan á honum Já, þetta er nú reynda bara uppstoppaður Ég veit sko að Uppstoppaður maður Og bara hættir að strjúka og bara Bara Ha? Það var í gegn Það var í epic gamer moment Já, það var epic gamer Og ertu mikil gamer að? nei Það er þetta svona þegar þetta spila Ég hérna Töluleikinni sem ég spila Minecraft Fortnite Mobile Nei Aldrei fyrir mitt litla líf Ég mikill Nintendo maður Annars er ég í Minecraft sko Bara svona við og við En ég sko Mario kall Og svo ég Zelda kall En ég mest Pokémon kall sko Já Tinglinglinglinglingling Hver er bara Pokémon þinn? Nákvæm segir bara base Eða þú veist Ok, þegar ég Pokémon Go Já Það var ég svo spennt því fekk Dragonite Já Nei, það er hann að Gardos
Gyarados. Já, eiginlega bara Magikarp, sko. Magikarp. Gyarados. Pepsi Max of Pokémon. Já, ok. Mér leiði núna eins og þegar ég var í Tech Class í Bandaríkinu og það, þeir voru bara spila eitthvað kínverst spil og ég bara þetta er ómikið nörda fyrir mig, ég bara tengi ekki Pokémon Go var shit það var æði það er greinlega ennþá shit ég downloadi þeir endar fyrir svona ári aftur en þú veist það er komið svo mikið þú veist það svona generation skilur svona, það, var, það var alltaf gen 1 gen 1 var það var best sko. Já ég er, samt, ég er mjög hlindur nýju genunum sko. Ég hef búin að spila alla leikina sko, bara á Game Boy þannig þú veist, ég er algjör gott að þú veist ekki núna nei. En já, endilega, hérna, hvað erum við ekki með fleiri spurningar? Já, já þeirra, þú ættir að búið þetta bara Pokémon podcast og kenna fólki þetta sko. Kenna fólki? Já, fullt af fólki Já, hætti ekki að búið til Pokémon podcast Pokémon podcast, the Pokéboys The Pokéboys Já, þetta er, gerist ekki oft að ég bara ekki skil vel. Ekkert hvað er að segja, þú veist, þeir eru bara að segja eitthvað Nei, vá, velkomin í minn heim og hlusta á þeistundu Búin að hlusta á mig marga dagina Þetta er Mér líður eins og við séum í ykkur svona purgatory Hvað er það? Purgatory, það er svona á milli lífs og dauða Ah, það er cool maður Allar innum hurðina, allar er fokkinn tilbaka Þú veist, já, þetta er svona hannig Eða allar bara að halda áfram að tala Já, eða allar að henda þær á sölunum, skilja, þannig Eða jú að halda áfram að svara spurning Já, eða Já, hvað er liðið heldur þið með ennsku? Æjæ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 j
Já. Ég veit ekki hvort að þetta kemur sem eitthvað surprise, kannski er að hvernig ég lít út, hvernig ég ber mig fram. Ég horfi fanta lítið á fótbolta. Já, þú veist, come on. En ég er með lið sem... Já. Já, hvað, segja bra. Fyrir mitt lengri ég, hvað ætlar að gera? Berja mig að það? Nei, ég horf ekki að fótbolta. Já. Tveir mót einum. Einaldi er hópefli. Sér það? Já, ég veit það. Já, það er uppáhalds liðið mitt í ensku deildinni er Liverpool. Æ, þú veist. Ok, cool. Hvað er uppáhalds liðið? Segðu Manchester, maga. Manchester United, það er uppáhalds hjá afa. Nei, sko, ég verð að segja Liverpool af því að pabbi minn... Já, þú veist, er Liverpool, þú veist, ég held að þeir sem horfa ekki á fótbolta að segja Liverpool. Nei. Ég bara það er einhvern alltaf svona, alltaf segja svona Liverpool. Æ, ég horfði reyndar ekkert ógætla mikið að fótbolta. Já, pabbi minn er mikið fótboltamaður og hann er púlarið, skilur. Já. Ég treysti bara hans judgmenti. Pabbi minn líka horfði líka mikið á Tottenham. Hann er mikið að fótbolta, hann er Tottenham maður. Já, ok. Ég horfði ekki ógætla mikið fótbolta. Ég er ekki á móti neinu öðru liðum, þetta, þú veist, eins og segja, ég er ekki hlindur neinu að segja. En þú veist, ég held með Liverpool, sko. Þetta er fjölskyldu hefð að halda með Liverpool. Ég held bara með Íslandi. Eldur bara blóð í öllu eða? Ég er mjög mikið fjölskyldum að sko. Nei, þú veist, skilur þessi er að kjósa hennan og bara kýtja hennan. Já. Nei, ég er að fokkir. Amma Guðinni var að kjósa pírata þannig. Nei, hérna, við erum ekki í pólitík. Nei, ég veit ekki meir sko. Ég veit ekki um pólitík, ekki. Nei, hérna, já, ég er púlari, I guess. Já. og ég held með Íslandi. Oh, yeah. Oh, nice. Ég á heima á Íslandi. Íslandi. Hérna Íslandi innu, gekk ég yfir sjóa land, geggja lag. Ingi Báir, remix that shit. Já, do it now. Við býðum. Já. Computer, do it. Já. Hann gerði tölunni. Tölvaðinn. Ég dæmdi bara með liðin sko út frá logoðinu og engu öðru. Takk fyrir að segja ekki talvan mín. Já, ég hata. Oh my hata god. Þú segir pulsa. Já, en þú segir alltaf talvan. Nei. Nei. Jæja, það er ekki. Now this, that it doesn't like sko. Við allir vinir mér segir pulsa. Þú ok. Þú segir pilsu vagnin. Ég hef samt aldrei sagt ég ætla að fá hérna pilsu með öllu. Nei, ég en ég segi samt að pilsa. Það má segja ég ætla að fá hérna pullu með öllu. Þú veist, það er lagi. Ok. Ég segi bara að ég ætla að fá eina sko. Gæðu við flókið. Þetta er flókið dæmi. Ég held að samt sé, ég er ekki að fara að dæma fólk sem segir pulsa. En ég bara elska hvað þetta er ennþá bara heit umræð. Já, já. Búin að vera í mörg ára og við erum aldrei búin að finna neitt millilið, sko. Ég bara að segja kjöt lengja. Nei, það rýmar ekki. Það er ekki hægt að þú veist, hvað er kjötling, hvað er þetta að stytta það sem? Kjötstykki, kjötstykki. Nei, þú veist, eins og þú veist, pulsa, pulla. Já. Já, pilsa, pilla. Pilsa, pilla. Fá mér hennar pillu. Killi. Nei. Það fá mér hennar pillu með allir dag. Ég heyrði eitt koma, hérna, hvað, er ekki með pillur? Ég vins að þetta hamburgerstað. Já, já. Það var næstu spurning, hvað vinnur? Já, ok. Hey. Herri, ætla að lesa hana? Jú, ég var ekki að lesa. En jú, ég vinn á hamburgerstað. Ég ætla, hérna, Hagavagnin í Vesturbænum. Ég, hérna,
ég er að vinna þar og það okay. er ógæslega gaman. Ég er bara sækja þarna bara vera á stedd í launum þar sem maður fyrir nám sko. Já já, bara og hérna Smart. En þar koma margir auðvitað af því þetta nálægt Vesturbæjarlauginni og þar auðvitað það halda allir ef þú ert nálægt laug og það einhver hérna staður nálægt laug þá halda allir að þú ert að selja pilsur. En það ekki með Hagavagninn. Hagavagninn selur ekki pilsur. Og hérna það koma mjög margir kunnar ósáttir út að fara mjög margir kunnar ósáttir út af því fengu ekki pulsu eða pillu eins og einn kall kom pillu það kom einn kall hvað ekki með pillur ég held að var að tala bara þúst omega 3 pillur eða ég nei pillur og pulsur af hverju sagði ekki bara pulsur allavega þetta er komið þetta er gefið ég svo sárt, nei maður heyrir þetta alltaf oft sérstlega núna í sumar, það bara alltaf bara hvað ekki pulsur? Já, fólk leiðist í COVID-inu horfir alltaf á gólfið, bara nei við erum ógst kannski bara rúllaði upp hambúrgara og bara gefunda samt hambúrgar eru betur pulsur það heitir bara, þú veist en það er svo mikið væp af þessu pullu þetta sund það er svo easily, þetta er svo svona ég tenki ekki það sko tenkið það, er fólk að pilsa þetta? Já, þetta er sund sko ertu self-hósmaður og tengir ekki við pilsur? Tengur ekki við að fá ekki eftir sund sko. Já, nei, ekki eftir sund ís frekar. Ís eftir sund, jú. Það er sko máli sko. Já, ég er meira í pulsunum sko. Ég fer alltaf á pulsuvagnin hér fyrir Selfoss. Já, það er góð staður sko. Geggjur. Borgarinn þar er alveg góði sko. Já, ég fer mér eins og borgara með öllu. Na, makka borgara. Nei, hérna borgara með öllu, það var bara pulsu hérna hráefni og hamborgari. Það var actually bara Þú veist bara meira en pulsuvagnin við sko. Nei, ég man í þetta fyrir löngu sko. Ég veit ekki hvort sé ennþá matselja, en mér stókslega gott. Já. Það var grúfi sko. Það var svona að blanda á pilsuvagnum. Já, pilsuvagnum. Enna bara þegar þú kerir inn Selfoss. Já, ég veit hvað hann er. Veistu hvar? Ég býð að Selfoss. Crazy. Býrð þú? Vissir þú að gæði sér kveikt í sér á Selfossi? Okay, what the fuck? What the fuck is this? Oh, what's going on? Frétti. Vá, ég fórst að deysa á búum. Já, en ég vinn á Hagavagninum í Hósvallagötu og ég hvet alla sem eru í Vesturbænum í Reykjavík að kíkja á Hagavagnin, kannski sjáið þið mig. Grilla. Þetta er gott að þetta er úkslega góða matur. Já, næs. Annars var ég ekki vinna annað. Fær frí að matur. Þetta fær frí að hamburgara í pásu. Já, í pásunni minni. Just snildi það maður. Við fáum ekki frí að matur bónus. Nei, það eru þetta öðruvísi. Það eru heldur öðruvíslun ekki. Já, jú. Bara veistlun eitthvað, ég veit ekki. Að maður grilla sér bara eitthvað gott á í hátíðinu. Að því kom ógja burgera? Nei, nei. Fyrst, maður þarf bara að vera hérna halda áfram að gera eitthvað nýtt, sko. Já, þannig, já. Ég er enda þar að fara að fá mér eitthvað nýtt á búlunni sko. Já, maður fær alltaf bara. Ég er að fara búlunni á fjórum sem í viku eitthvað, sko. Já, á Selfossi. Já. Það þarf að koma að Hagavagninn á Selfossi. Það var Selfoss orðið. Hvað tengir þetta Hagavagn? Hvað veist þér? Hagavagninn, þetta var gamall hérna, þetta var gamall pulsuvagn. Það sem hérna í Hósvallagötu. Hann hét Hagavagninn. Og svæðir heitir Hagi. Þess vegna var það Hagavagninn. Er það kannski þess vegna sem maður hélt kannski að það væri pulsur? Já, það eru mjög margir staðir sem eru fyrrum þú veist pulsustæður sem eru núna orðnir. Það er eitthvað sem Kópavogslaugin er, það var eins og niður hérna svona ísbúð og pulsustæður. Okay. Nú er Norður Bakarí. Já, einmitt. Og ég meiri sig að ég fór í sund þar og kom og ég bara er ekki pulsur. Já. Og ég var meiri sig bara, hva? Já, Brauð Bakarí heitir þetta. Og núna bara, ó, þannig líður þeim þegar þið fara á Hagavagninn. Maður pyrraði sko. Þetta er alveg sárt. Þetta er svekkjandi. Maður er búin að fara bara... Þegar maður er að krefa pulsu sko. Krefa pulsu En ég tengi sko. Ef að fara núna í djúsi það Sögunar djúsi. Ú, eru við búin með spurningarnar? Já, það eru búin með það. Það voru bara sex. Sex í spurningar. Hvað var upp á spurningi? Kötti minn. Sætt. Ég elska að ég get sjátt át á kötti minn að því að kötti minn er æði. Hver konst ekki bara með kötti? Ég hafði þetta að koma með kötti minn. Það er kósi á kötti minn. Nei, hann elskar að vera heima sko. Já, það er líka satt að átti ekki fara með kötti inn og nú sko. Nei, ég vil ekki tína honum. Þetta er eins og þú veist, fólk fer með hunda svona, já, en það er en kettið þú veist svona þú veist, það er sem ég elska að kötta, þú getur hlæft kettinum út. Já, hann, og hann kemur aftur. Já, kötturinn beila bara með hann ennir. Já, þú veist, kemur alltaf aftur sko. Það segir hann tristið skilu. Já. Svona, veit að elska þig. Eða það er bara mat skilu. Já. Eins og yndi trénu þegar hann fór. Það er held ég besta íslenska mynd sem bara komum að gera í langan tíma. Þú voru að sýna á Rúf núna. Já, bara núna ennilega. Þú getur bara að sýna núna. Getur þú hort á Sarpinu? Já,
Hot damn. Get taka mér upp í fyrra. Ég get hætt að horfa á okkar sem er ekki Desperate Housewives. Ég er búin að vera sko að horfa það bara núna. Bensa það bara. Ég er búin að bensa Bensa Housewives. Bensa Bensa það. Binge watch, er það þú veist bara hardcore binge? Segjum að binge watch? Nei, binge watch, já, ok. En það er bara að bútið nýtt maður. En nei, guð, ég ætla núna að segja binge watch það er svona hljómbæri svo sért bara svona bara að horfa bara heila seríu bara eins og sé svona speedrunna. Ég hefði alltaf að segja binge watch það. Þegar Stranger Things kom út þá horfði alla seríuna bara einu kvöldi sko. Ég binge watch það. Þetta er coming in sko, að binge watch það. Binge watch það sko. Ég bara Nei, já, þá ertu bara, þú veist, þá ertu bara, whole, bara one sitting, þá ertu búin að bench. Bara gera ekkert annað, bara stendur ekki upp, bara situr bara á bench. Vitið hvað sem binge watch er á íslensku? Hámhorfa. Hámhorf. Ég náði því, Hámhorf. Hámhorf. Why? Bara, þú veist, binge watch, háma, þú veist, binge. Yeah. Og hám, af því þú veist að háma í því þáttum, skilur við. Og amma mín var bara ekki, já, ég er búin að vera að stunda svona hámhorf. Já, njá, hljóma rítla. Já, hæ. Ég var bara, en hérna, hvað vorum við að tala um? Við vorum að tala um sögunar. Já, við erum að fara að sögunar. Ok, við erum með sögunar og svo erum við með svona spurningar úr sögunar. Meiri spurningar? Ú, já, sögunar. Þetta er ekki búið, sko, því meir. Ég elsk þetta. Þetta, borðar er mikið kífi? Já, við ætlum að gera þetta svona. Já, við ætlum að gera þetta svona. Borði ég mikið kífi? Þá fattar hann hvað það tengist. Er verið að tala um, sko, ég held, er verið að tala um af því að þegar ég var yngri. Já, ég sem sagt borðaði ekki neitt mat þegar ég var yngri nema kífi. Gamall, hvað varstu gamall? Þegar var, ég byrjaði að borða almennilega máltíðir þegar ég var 5, 6. Manstu bara hvernig borða að... Nei, mamma er alltaf að minna með það. Já, ok. Bara þú borðaðir ekki neitt. Hún er bara að tala hvað var mikið bögg að gefa mér að borða. Því ég bara borðaði ekki neitt. Þú var bara algjör sljáni. Ég var svo slendermann. Svona lítill, svona minimi slendermann. Damn. Og bara en mjög sætt bad. Og bara óþólandi hvað ég borðaði ekki neitt. En ég borðaði greinlega mjög mikið kiwi. Já. En þú veist, það var greinlega bara ég er ekkert mikið fyrir kífi núna. En ef ég sé kífi í ískapnum, það er alveg bara svona væp, skilur við. Það er ekki drullu á kífi það? Það er ekki drullu á kífi? Ég er bara að kúka bara sem allan annan. Það er ekki drullu á kífi? Var það eitthvað annað? Þú getur auðvitað að vera með ofnæmi fyrir kífi og þá getur kannski fengið drullu. Já, ég heyrði eitthvað svona. Bara, maður ímyndum að segja það, þú veit bara verið ekki. Já, að make a sense. Já, ég borða mikið kífi, sko, að ég veit það ekki. Já, ég kúkaði mikið, sko. Já, ég trúi, manst það líka bara. Þetta hef ég aldrei sagt í mæg. Ég kúkaði mikið, bara. Ég kúkaði mikið, bara flaut fljótt út. Þegar ég fæ kífi, eða svona eins og slam poetry eitthvað, þegar ég fæ mér kífi, þá kúka ég mikið. Já, þessi hundurinn minn, hann borðar svona kannski svona 1 kíló á dag, kúkar svona 3. Ég er ekki að djóka. Borðar hundurinn kífi? Nei, kíló af mat. Og borðar svona og kúkar 3. Ég skil, veist, hún er að finna eitthvað úti eða eitthvað. Ég er bara búin ímyndu verið þeir ekki að gefa hundurinn kífi. Nei, ég neini því ekki. Það verður nett maður. Það er bara ekki skeið. Kötturinn myndi ekki bara kífi. Hún bara ekki, ef að gefa henni gúrku og setja hún svona upp í sig. Og svona býður hana, og svona bara. Ég verða svona vídeo eftir. Ég let köttur minn þegar svona mandarinu. Já. Börk, og hún bara alveg bara, hún fór bara í flog, sko. Það er svo fyrir brain freeze. Brain freeze? Eitthvað bara, hún bara alveg bara. Já. Æ, ég þarf að prófa það þá. En þau heldur, það er ekki þessi spurning. Já. Erum við ennþá í barnaskunni? Í barnaskunni? Já. Sko, það var ekki bara, þau heldur það væri smá svona einhverjur. Já. Út af þessu kívidæmi, sko. Já, ekki bara út af kívidæminu, sko. Ég borða ekki neitt. Okay. Og ég tjáði mig ekki neitt. Oh, wow. Það var bara hæ hattu minn og ég bara. Já, það stendur hann. Já, ég talaði ekki neitt. Ég bara, bara ótrúlega lítið. Og ég á frænku sem er jafnald, þú veist, jafngömmal og ég, eða nokkrum mánuðum eldri. Og hún bara svona talaði fyrir mig. Og mér fannst það bara fínt. Gjöðu það neitt maður. Bara hattu, hvað það gera? Hann bara, hann er bara að skoða bókina. Og ég bara, já. Það var svo eitthvað rogjaldi. Já, og ég samt var bara, ég bara greinilega þorði ekkert að tjá mig og sjá mig núna í podcasti. Já, sjá hefðu maður. Turntables have turned. Turntables. Allt kífi að þakka, sko. Hann var bara að generate the power upp úr kífinu bara svona til að nota núna. Kífi gefa þér gott stage presence. Já.
Þú er að nota þetta trikk bara svona áður það sjó bara kiwi bara komið kiwi. Hvernig TED talki hvernig kiwi breytti lífinu mínu. Það var þetta hella nett. Ég borða það líka fetaost sko. Það má ekki gleyma honum. Já, fetaost og kiwi. Það var þá í manna það var mjög gott. Kombo, ja. Ja, ekki saman. Nei, hvað er að gerast? Fetaost í forrétt sko. Svo kiwi það alveg rétt. Fetaost er þessan geggjaður. Fetaost. Nei, þetta þú eiginlega er það núna. Nei, þetta grínast. Fetaost líka. Fetaostur. Fetaostur er bara ég fæði mér ekki salat nema að sé fettostur í salat Já, ekki með kiwi sko. Já, nei, þú ert ekki ég var aldrei að borða fettost og kiwi á sama tíma, ekki setja orð í munnin minn sem ég var ekki að segja kalli minn. Þið heyrið þetta hér Það fer alltaf í svona rím, svona þegar ég reyður, ég svo Gabby Hanna ég fyrir að syngja bara einhverja vitleysi því ég pirra þér. Það er ekki séð það? Nei, ég veist ég Point the finger, pull the trigger. Það, ég sá TikTok. Er þetta assassin? Er þetta assassin? Point the finger. Nei, það er Gabby Hanna eitthvað. Hún er eitthvað rosa. Tjáir sér með rosa mikið núna á, í viðtölum og er bara alltaf öskarandi. Tjáir sér með röddinni sinni. Já, tjáir sér með röddinni sinni. Byrja allt í nú brestur í söng. Ég ætti að gera það áttar. Það var í skemmtilegt podcast. Bara að hlusta og bara í morguns árið. Þú ert að opna. Opna veit ekki hvað staðið en að eða slá grasið og svo bara allt í hennu brest í söng. Já. Og svo bara hætti allt í hennu bara tekur svona 5 mínútur þögn. Surprise attack. Þeir eru ekki tissa að það hjaldi allar yfir einhverju því að lítið. Ég myndi meira að segja. Og ekki eins og það sé eitthvað að því. Nei, alls ekki, alls ekki. Haldi ekki bara allir börn eru bara svolítið skrýtin sko. Nei, þau, ég held að hafa ekki verið, þú veist, þau hjaldi ekki verið endilega einhverju, þau bara hjælti það væri bara eitthvað alveglegt. Við erum fá þess að sögur frá fólki sem hattu þekkir, við erum ekki bara svona búin að bara já, nei, þetta er alveg bara þetta er talað í fjölskyldinni bara, ég var óæðislegt badd sko, en ég var bara ég var ekki með neina kröfur ég bara, mér var gefið kannski einhverja litla kippu og ég gat verið með þessa litla kippu í bara 2 tíma að skoða hana og svo bara hattu eftir svangur og bara Já. Og var hann ennþá kýtti bara, þú veist, hann er þægilegt. Já, auðvitað þægilegt barn. Ég horfði mikið á stubbana, sko. Ok, lómaður. Æðislegir. Laddi. Laddi? Staður strumpanir. Ó, svo, ég held að staður strumpanir. Nei, stubbanir. Nei, strumpanir. Ég horfði á strumpana þau seinna mér, sko, í barna, sko. Ég misti af stubbunum sko. Já. Nei, hann að Teletubbies. Stubbunum voru líka góðir sko. Já, Daisy, Lala, Tinky Winky. Tinky Winky er gay icon sko. Pómar. Já, Power woman icon. Nei, Lala er woman. Lala er woman icon. Tinky Winky er gay icon. Alltaf svo segir þetta, hugsa alltaf lagi hvíti sko. Tinky Winky og Lala. Já. Power original zoomer á hérna á hlaupahjólinu sínu. Zoomer maður. Hvað er það? Æ, ég veit ekki. Það er svona, það er bara svona orðið svona Zoomer. Já, ég bara heyrði það. Rætt, það svona, já, það er svona að fara Original Zoomer. Og svo er auðvitað, þú veist ítalski gæðin til dæmis hefur ekki tærnar. Alltaf þar sem Dipsy hefur hælana sko. Ef við erum að fara að tala tísku þá er hatturinn hans Dipsy mest brautriðandi tísku merki sem ég hef séð. Það er svona sebra hæsta hattur. Já, eða what? Einmitt. Og sko með, og ekki einu svona með botn hérna, þú veist, eða er ekkert loka á hattinum. Af því hann er auðvitað með sko svona, hann er með svona prik. Svona antenna. Hann er með svona, já, hann er með antenna að hann stipsi er bara stort grænt prik. Og hann var alltaf með hattin sko, en var alltaf með prikið samt yfir hattin og það. Einu sem ég þoldi ekki við stubbana var hann að þessi sól. Ja, sólin, hún var bara áhorfandi, hún var bara kannan lægja. Hún var bara weird. Það var bara svona eins og, þetta var bara svona gett skrítin dósalátur. Já. Alltaf líka sami látur, en bara svona. Já, þetta var svona sama samplið, bara aftur aftur. Bara svona, þegar á þættið að koma sami láturinn og. En uppáhaldskartinn allra er þetta Rixuan, sko. Gaur, já, what the. Hvað heitir, hvað heitir Rixuan? Ég man ekki hvað hann heitir, en ég feg bara svona. Núnu? Ég sé svona hálfan þá, total sko. Ég bara, skam núnu. Er þetta ennst eða? Með minni það, þetta er heldur það. Brest Kvist milljara mæni fyrir hann. Stundin okkar var líka. Já, hvað stundum okkar er að tala um? Björgum Frans, Björgum Frans. Ég mani þetta því, ég mani þetta því. Ég held alltaf að þessi gæla verið franka mín. Þannig að á rönnur. Hver steina ég? Nei, var hana, það var annað, það var hann að Bán, Robert minn. Já, það var Söngaborg með Sigur Beintins. Já, ég held alltaf að verið franka mín. Ég bara, hvað er franka mín að með stundin okkar og þau getu Birta og Bárður
og það var hérna, það var Bárður, hann var ykkur ofurhetja mm-hmm. og geimnum og Birta var eitthvað mannabatni eða eitthvað. Ég hérna, ég man ekki meira. Ég var alltaf mikið teiknumyndum að shit. Mm-hmm. Svo Disney stundin. Disney stund? Já, ég veit ég hvort þið kannast það. Það var Disney Channel í það. Það var alltaf á sunnudöfum held ég á Rúf. Þá var alltaf Disney stundin og þá kom hérna, þá var alltaf, þá kom yfirleitt eins og fínni kostur eða Glow Magna eða eitthvað svo leiðis svo eftir það eftir það kom svo svona pínu lítið svona teknumynda short, svona Mikka Mús short eða Andersson og svo kom þú veist aðal þátturinn eins og veist, American Dragon eða Lilo Stitch þættirnir og eitthvað og Fimbo og Felix og Fimbo og Felix, mm-hmm. góði þáttur það var Disney stund úrlið tengið svona eitt og eitt Fimbo og Felix, það er bara stöffi sko Ingo í byrjununa mm-hmm, já, Ingo er út um allt sko. Já, núna Nei, alltaf já, bara, að, veist, Nei, bara, deyrik Ingo Nei, deyrik útskilur svona. Nei Það sem þess að þetta reyna að dreyna Nei Hann bara vill ekki deyja Ingo við hvíð Vill ekki deyja Sama hversu mikið ég borga fólki Það ekki nóg gott sko Nei, ég má, hættum ekki Alltaf á þjóðu til bara ekki Já, er ykkur Ertu búin að fá okkur að dauðhótani núna, einhver minn? Nei, ekki neina Ekki dag En við, það er svona unappreciated hvað svona barnaefnið hefur mikil áhrif Æ, þú veist, börnin verða svo stór svona, og það bara muna eftir þessu Sá svona alltaf líka bara lata bara hvað er mikið annað áhrif Já, einmitt Það var eiginlega tilraun, fannst mér Það var svona hvað gat, ég láti börn geta mikið af águstum Já, manstu eftir því? Hérna, það var Fengið svona bók Já, íþróttanæmi bóki Já, og þetta maður sitja svona límmeða Maður átti alltaf að sitja límmeða fyrir hversu mikið vatt og dregst Já, ég svindlaði svo feita þessu sko. Já, ég líka Og þú fegst líka eitthvað velun, sko Þú fegst, þú gast farið með bókina en á fengið eitthvað velun, minni mig sko. Það fegst þið bara fullt á águstum Við minnir að ég heyrt hann í podcasti með hérna Sölva sem hann sagði að hann fór til ykkur fyrirtæki sem, og þau vildi ekki styrkja þetta þannig að bara borga þetta sjálfur Já, hann borga þetta sjálfur Ég ger hann dál sjálfur Hann fjármagna þetta sjálfur Jú, þessi snillingu með Hann byrjaði með þetta sko Hann er þetta mestamændið á baki við láta baki Já, hann bara bjóð til að Hann geggið fólki Hann hann að skóna og allt svona Því það má ekki vera copyrightið skilur Hann bjóð til logo eða var svona alveg svona var bara, Já, hann var bara leikstjóri Þetta er hans baby Ég, veist, Var leikstjóri og var leika og var, veist, Það var 10 ára hans líf Þetta byrjaði þetta sem leikrit ekki Þetta byrjaði sem hann að leik Byrjaði þetta ekki sem leikrit Jú, það er tvö latabær leikrit Ég sé þetta gamla leikrit Latabær og svo er það Það sem Eyrún Eyðsluklóari Já Það eru þetta karatir sem kom aldrei eftir Því miður Maggi Mjói Restin Peace Það er bóls karatir minni latabær Ég er að fá svo mikið á TikTokum í heilan Sem eru sko úr Sem ég séð bara Úr latabær Nei, já, það var og leikritinu það sem hann segir, það er svona skrifað sandi alvöginu, það sem hann segir þú ert fucking heit, hefur ekki séð það? Já, það er glanni glæbjur í latabæði og það er hvað heitir hann aftur, bæjarstjórinn? Hann heitir hann að Baldur? Nei Jú. Jú. Baldur bæjarstjóri? Nei Jú, Nei. Nei. Víst, Nei. Ég mun berjast við Kjafta, þig Hann heitir Baldur bæjarstjóri Bæjarstjórinn í latabæði heitir víst Baldur bæjarstjóri Meðan hann googlar þetta Baldur! Ég veit, þetta hljómar Hljómar er ekki svolítið trúverið Hvað annað væri það? Björn bæjarstjóri eða eitthvað? Því ég veit að það er eitthvað Latibær bæjarstjórin Þú getur séð hann, persónu niður í hana Ég er svo til ég að þetta verður svo satisfying Og ég get ekki beðið Og svo var annað, að það var annað TikTok Annað Nenna Níska Nonna Níska, eða ekki? Nenni Níski Að það svona svona Íslenska, skrifa íslenska Sýni mér mannesku sem manneska sem er svona homophobic og homið saman tíma Það er Nenni Níski Það er Nenni Níski, já ég sá það líka Þú veist, það make alveg sense svona Það er Nenni Níski, það er gay Það gæti verið bæði, skilur við Það er næsta spurning Nei, úr sögunum Úr sögunum, já Er það rétt að hérna, margir halda þú sett samkynir Mjög margir Já We close in this Ég veit ekki hvort hana Nú fegst aldrei að vita hvort það sé Hann kom bara ekki að Milford hana Ég er að segja, hann heiti Baldur Bæjarstjóri Það er ekki, ok Það gæti þetta, verið Fólk er að fara, þú setur þetta TikTok og, Jú, hann og, heiti Baldur, jú Hann heiti Baldur Bæjarstjóri Mér muni fá svo mikið engagement já, Ég er að segja það Hann heiti Baldur Hann heiti Baldur Bæjarstjóri Ekki, not to be confused Ballis with Bastian Bæjarfókiti Ballis Bæjó, Jú, Ballis Bæjó Hann er Baldur Hann heiti Baldur Þú varst, þið voru ekki að tala um samkynni eða Nei, þið voru nú ekki að tala um eitthvað ákveð Nei, þið voru ekki að tala um að fólk er að miskila að þú ert samkynniður út af einhver Já, það er sem sagt ég það
sérstaklega á TikTok og bara alveg síðan ég byrjaði á Snapchat og var bara svona opin persona á samfélagsmiðlum þá halda mjög margir bara að ég sé samkynir og okay. líka bara hvernig ég ber mig ég ekkert eitthvað svona Náttúrulega fer líka stundum í háa hæl og leðbuxur og Já, þú veist, ég er ekkert hvað sem maður karlmennskan uppmáluð okay, okay. eða þú veist, maður er svona ég bara elska að klæða mig alls konar og vera bara ég sko og það er bara og ég er gagkinniður en ég er samt mjög kvenlegur sko bara leiðilegt að kalla þetta kvenlegur já, þetta er bara persónulegi þetta er bara í rauninni persónulegi mann sko en hérna, jú, það halda mjög margir í sér samkynniður og maður er bara búin að svona maður bara sætti sig við það sko og það fær alltaf maður er alltaf að fá okkur spurningar á TikTok bara ertu homi og það bara gaman frega bara að gera gísa því sko bara flippa aðeins í þeim og bara segja kannski ja bara þú veist ekki og gera bara eitthvað fyndi vídeo sko það líka gott sko fekk eitthvað gott komment eitthvað Haddi confusing the gays since 1998 bara já nei já en jú það er og hérna eins og vinkona kærustunum minnar hún er ennþá samfært bara að ég sé homi að ég sé bara skápa homi já bara svoleiðis já ég bara ég meina svo bara að vera áttræður og bara herðu kannski bara... já en okay, líka ja. Líka það er eitt ég veit það ekki sjálfur sko nei svoleiðis er svona er það bara nei. Það er bara ég vil ekki vera að setja eitthvað label á þetta sko nei maður veist, er bara hvað ég held að sé engin sem veit 100% skilur nei ég held að sé ekki hægt að þú veist hvað meina svona að ég veit það ekki en þú veist á, þetta alveg mér ég ætla að segja hvað maður er svona er bara þú veist ef maður er bara svona flört í típa ef maður er bara svona flört í típa skilur og svona outgoing og hérna þá er það eitthvað bara búist við að manni stundum að maður, að, þú veist að þá bara heldur fólk kannski að þú sért samkynir og það er alltaf að spyrja auðvitað ekkert að því sko það bara fyndið að það er svo mikið spyrta þessu sko já það er sem ég ætla að segja með TikTok það er einmitt ég sé að það sem fólk er bara svona ekki gleyma að spyrja mig hvað þessi homi að þú veist það er gott fyrir engagement skilur já það er hérna það er einn hérna hann heitir Álgrímur Elgrím og hann er bara að nota fyrir já, vídeo sko hann er bara eitt bæjóni snillt sko það er ég hugsaði bara money sko money ja þú veist já ég vissi ekki að komment hjálpuði þér áfram sko greinilega það sem þú gerði hjálpa okkur ekki hvað þú gerir svona spam like manstu með hann New York á kantuninum herði það hjálpar ekki passa sig hvað vera að gera herði það var bara það var 9500 likes það hjálpar ekki og mér langaði svo að sjá töluna 10k en ég akkur hjálpaði ekki það bara er eitthvað að tala að þú svona gerir það það er eitthvað svona minna eitthvað. Ok, þetta trú ég er heimskur maður veit ekki hvað enda virka stráka we don't know ég brjálega já, svo skiptir þetta einhver máli maður, þetta er bara likes jú þetta eru tölur sem skipta máli fyrir mig já, þannig bara ef fólk heldur þessi Tommy bara use it for the algorithm já, maður money já, Óli núna þurfum við fara að byrja sögu. Já, erum að byrja. Það er einhvern, það er tala sko veist, ég hef alveg sitlu svona og það er einhvern veginn ekki eins og þú sast svona áðan svona? Nú ertu búin að færa þetta þetta er á að ég sko, get samt að andjósa ekki sitlu svona þú veist, ég er ekki að tala um að það er gay en þetta, þú veist, ég finnst það bara óþægilegt já það er bara sumir sem finnst já, minnst þetta óþægilegt skilju það er bara kósí sko minnst bara svona notalegt þetta ekki gerir þetta að þetta nakin þetta lítur ekki vel út sko. Nei þá er lærin manns eitthvað nei, já, svo ósymmetri sko nei, ég veldi bara sjá hvað er að gera svona niðri en þú veit ekki Óli er bara sessur fram að spegir bara, nei þú veit bara að hugsa er allir kremi sko. Óli augum mín eru hérna sko Óli rólegur Óli já shit Óli trailer Óli trailer Óli slagur Óli hættu að horfa á lærin mín þú var að sína sokkaneina ég var að sína já blame it on the socks Ég kom með afsakanir sko afsakanir og ná afsakanir Hefði, mér langar að fara í enn aðra söguna þú okkur er að lögheimila til Ríf Já, hvað er málum með það? Saga, nú skal ég segja Við segjum sögur út og við spurðum fólk sem þekkir og þau sögðu okkur þessa sög þig Þessa frábær sögur Núna þetta segja okkur eina sög Ég er með lögheimila á Tenerife Pappi minni flutti til Tenerife for the business, for the money, special price já, hann var nú ekki að selja teppi og okkur svoleiðis hann kefti tvo skemmtistæði og er ennþá að reka þá, hann er loksins að fara að opna það núna í sumar fór að vera lokað bara
alveg, af því að þú veist, breytarnir eru ekkert í tenni, þannig að það er ekkert að gerast, skilja. COVID, maður. Þetta COVID. Þetta COVID, þetta koronavírusin. Þetta búið að vera erfitt hjá honum í COVID-inu. Koronavírusin, maður. Koronavírusin. En hérna, já, þannig ég er búin að vera oft á tenni og pappi horfir svo á mig og spyr mig, bara, viltu ekki bara fá lögheimilana og bara henda þær í, fá bara residence? Og ég svo bara, hvað græði á því? Hann bara, að, bara flotta bú, bara segja og býrð á tenni og þá kannski, þá getur þú sagt að þú sért heimamaður og ég ekki, já, já, en sem pabbi, hvað græði á því að vera á tenni? Þú fara áslátt í Siam Park. sem er risastór, hérna vassarumbyttakarður. Hann er góðið, sko. Og ég bara, fæ ég áslátt. Bara já, alveg, I'm sold. alveg 40 evru áslátt. Og ég bara, evru, já. Ok. Gerum það eittum tveimur heilum dögum í bankunum á tenni að reyna að redda mér hérna residence, við með svona fancy dandy kort, sko. Það er grænt. Ekki græna korti, en þetta er green card. Þetta er svona tenni green card, sko. Það fær ég og það er bara ekkert vesen, bara. Nei, bara, þú veist, ef þú ert með þetta, þá ertu resident, sko. Já, en það er að fá þetta, þú veist, þarf ekki að vera eitthvað. Jú, þú ert að þetta, þú veist, að því að pabbi býr hann, sko. Þá get ég sagt bara að ég býr hjá pabba mín. Þannig að við erum frá tenni, þá þurfum bara heyri þetta. Já, bara, ég er eitthvað resident. Bara, ef þið viljið eigða tveimund augum í fríunum eitthvað í bankunum og... Já, nei, ég góð, sko. Ég veit ekki alveg hvað það virka þar, sko. Já, förum í Siam Park þegar þið farið til tenni. Hvað segir, og farið í februar stakur? Februar, já, það er heitt í februar, sko. Já, ekki. Það er nýbúið að opna núna Siam Park. Það verið gott vlog, strókar. Það farið í Siam. Hendum okkur rétt Siam. Ég veit ekki hvort að, jú, ég hef aldrei séð neitt með GoPro hana. Ég veit ekki hvort að mig. Já, þú verið með locals, þú veist, komum við með manni. Jú, þú ert með resident. Þetta er Hattipatti hérna, Hatti litli. This is Hattipatti. This is Hattipatti. You will let us in. Icelandic legend, gay legend. Hleypa okkur ekki inn, þá verða tveir skemmtistæðar bara lokaðir. Já. Nei, þið ykkur er ekki léttum. Já, já, pabba bara, já. Ég læt pabba bara loka. Já, bara. Því að við erum svo, nei, við skulum ekki nota hérna. Nota okkar forréttindi. Akkur ekki. Akkur ekki. Akkur ekki, maður. Ég elska forréttindi mín. Til þess eru þau. Mér langar hann. Til þess eru þau. Til þess að notfara sér þau. Kamil. Og láta fólkið ekki með forréttindi þjást. Ég er, þetta byrja að mótast í hérna kjartan í strumpunni. Já, ég er þetta. Ég hata strumpa. Strumpa. Það er bara að jælja þessi gæði, sko. Jesus Kristur. Ertu kallar hafmaðurinn í fjölskyldin? Hagmaðurinn? Hafmaðurinn. Nei. Ekki. Ég kallar marbendillinn. Ég var að segja á Nú, það var okkar njósnari er ekki nóg góð. Njósnari okkar sagði að þú ert, hann er kallar hafmaður í fjölskyldu því hann lendir mjög oft í sjóslysi og lifir alltaf. Já, ég er samt kallar marbendillinn af því að marbendill er basically hafmaður. Já, njósnari okkar er ekki þá góð. Nei, en það er ekki njósnaran. Ég það var, því ég var lítill, sko, þá hérna druknaði ég næstu í á Krít, af því að ég hérna, eða ég druknaði, ég hérna, það leiði yfir mig, af því að ég hoppaði í djúpulaugina með enga kúta. Ég var held ég fjagra eða eitthvað. Og hérna, en það greip mig ykkur upp og ég hérna, ég var alveg í róti í góðan klukkutíma, sko. Damn. Þannig, já. Skeri. Það var skeri, en það var, þú veist, það var alveg hjart, það var alveg heartbeat, skeri. Þannig var alveg í lagi með mig, ég var bara ykkur um roti, ég dreymdi greinlega rosalegt, ég vildi ekki vakna, sko. En sem sagt, já, og ég er alltaf og ég hef oft farið, þú veist, er svo í öldurnar á Tenerife, ég fer stundum meitt bara, fer út að hlaupa og fer bara í öldurnar og leik mér og oft bara næstu ég dreipi mig af því að ég bara rekst næstu í einhvern stein. Jesus. Og kem heim bara eitthvað blóður, bara hvað varst það að gera, bara eins og ég hef lent í slag og ég stein. Ég hef bara að þessu út að synda, sko. Þú er svo góður með svona að fara í næstu út að næstu er hennar hefur lent í slag. Hef ég lent í slag? Jesus, hvað er að gera? Hann er bara að lesta. Hann bara að hakka sig. Hann er svona, já, og svo lent í, ég hef ekki lent í slag.
af því ég trúi ekki að þú leysir konflikt með ofbeldi. Hæ? En ekki. Það er bara mín skoðun, ég skal segja eitthvað það. Ofbeldi leysir engan vanda. Jó, Óli er liksom allt með ofbeldi. Já, það. Já, sérðu, andlegt ofbeldi, það er allt annað. Það er gott. En hvernig útskýrðu? Það er gott ofbeldi. Good shit, andlegt. Hvernig útskýrðu það? Joke. Þú varst í slag og braust bátspennið, þú varst að gifsa. Það er ekki rétt. Já. Það er, hvað er njósnarar? Þetta er lygasaga frá njósnaranum mínum. Njósnari minn er reyna, þetta er sabotager, greinilega. Ég lenti ekki í slag, skal ég segja. Einskota næsta sem er rétt. Ég skal segja ykkur hvað gerðist. Halló, er ykkur að heyra í mér? Er ykkur að hlusta á mig? Eldur! Hérna, ég braut á mig bátspennið. Út af dyravörður. Þetta hérna. What? Hvað er það aftur? Það er eitthvað þar hér. Ah, þetta er bara ógísla vant, þannig ég gat ekki gert svona og svona og svona. Þannig ég var í einhverju minstri hægri. Hægri. Það varstu réttendur. Fuck maður. Það marga við slæmt. Já, marga við. En hérna, ástæðan var að ég var hérna, hvað segir maður, í góða heiminum eða prósentu, if you will. Já. Hérna, þess að ég var búin að drekka, við vorum á American Bar og ég var með hérna bara vinnum úr vinnunni og vorum bara eitthvað að staffa djámast og hérna ég var búin að fá mig smá og það er eitt dyravörður á þessum skemmtistað sem er alltaf með mjög svona bara svona alvarlegur allt í andlitinu og hann er rosa stór og hann er með svona stóran kassa, svona ja, bumbu. Bara svona rísakall, skilur við, þú veist, hann er ekkert feitur, hann var bara svona þykkur, skilur við, og hérna, hann er algjör töffari, og ég hef oft svona bara hvað tjóka í honum, bara eitthvað, en hann sýnir aldrei neitt svona, hlær aldrei eitthvað svo leis, og svo ákæði ég bara að reyna tjóka í honum, bara eitthvað, hei, því ég er svo lítið, skilur við, ég bara, hei, hvað er slag? Og ég ekki, hei, ekki, hei, bara smá, bara skilur, smá, og ég veit ekkit akkur ég var að þessu, ég veit ekkit hver ásetningur minn var með þessu, bara þess að fá hann til að hlæja eitthvað, og hann ekki, já, veistu hvað ég ger alltaf við fólk þegar það byggðum að fara í slag? Í fyrir slag? Nei, hann gæðin segir bara, veistu hvað ég ger við fólk sem byggðum að fara í slag við mig? Og ég svara, hvað? Ég greinilega vildi rosa mikið vita og hann hérna hvað bara buffaði þig? Nei, hann fucking bara bombar bumbunni í mig. Hann uppercuttaði mig með bumbunni sinni og ég dett á hendina. Þú veist, þetta er að fara detta á hausinn og nota hendina, skilur við, til þess að skila svo ég detta ekki líka á bakið, skilur við. Og ég var bara, hvað mér ílt í hendinni og svo daginn eftir bara ég er öll að brotin. Þannig, ég fór ekki í slag. Ég bað að fara í slag og svo öppur kött aðra bumbu. Stóri bumbu, þetta var mjög góð bumba. The bump of steel, if you will. Það var þetta kom móti bara. Já, það hefði bara það svona, er gott í þessu. Það hefði kom svona. Það hefði komið, já, þegar when an immovable object means an unmovable force meets an unstoppable object. Eitthvað svo leis. Við vorum að tala þetta bara aðan, sko. Já, þá kemur andrugs. Ég hefði bara, það hefði komið eldgoss, sko. Bara eins og þegar Bassi gáði lægið sitt, þá kom eldgoss. Bara þegar eitthvað svona iconic gerist, þá bara var bara fokkast jörðin upp, sko. Hvað er að koma mörg hús? Nei, spilinir. Lægið hans Bassa? Vonandi bara milljón, sko. Þið er bestalega heimi. Bassi Maras, for God's sake. Ég er svo gaman þessum tölum, sko, ég alltaf að skoða. Það er alltaf út í tölunum. Já. Hann er svona hakkari. Óli hakkari. Óli hakkari. Það er ekki segið um að. Gaur, já, þetta er trademark. Óli hakkari. Þú vilt ekki vera að kalla þér Óli hakkari. Ég líka kann ekkert. Ég er Óli hakkari. Þú gæti sagt þetta ef ég myndi actually kunna JavaScript og þú veist Python. En þú veist, ég er ekki það klart. Python. Þú veist ekki hvað Python er? Já, er það ekki einhverju svona bara skrift eða bara svona tungumál. Þetta er svo mikið að tungumál, sko. Þetta er crazy, sko. Er það hakkara tungumál? Er þetta ekki translator? Er það bara your choice, sko. Er þetta ekki translator, þú veist, bara fyrir hann að kóta þig, sko. Basically, sko. Og svo er HTML. Er þetta ekki basically starfræði? Þetta kallast smá starfræði. Ég er sem mikil starfræði. Þá vil ég ekki tala það. Manstu, ég vil ekki tala starfræði. Þetta hleypir henni út. Ég vil ekki. Ég vil taka myndar um þetta. Hvað er 2+2 þetta? Hvað eru 2+2? 4. Sjö, ég þurfti að hugsa þetta. Ég þurfti að actually að 5 sinni 5 25. Já, 5 sinni 7
Slag inn á 35. Af hverju þetta er 8 sem mata? 64. Þetta veist ég að því að ég er búin að vera spurður svo oft. Já, ok, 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 6 sem 6 36. Fuck, ok. 7 sem 8. Þetta veit ég ekki. 7 sem 8. 8 sem 8 var, hvað, 64 og það var það 56. Sjö sinum sjö. Og núna líkur ertu skarpari en skólakrakki. Var það einhvern tímann íslenska? Ertu skarpari en skólakrakki? Það var íslenska. Já, já. Ertu skarpari en skólakrakki? Hver áttu lýsandi? Ég ekki sé það. Ég man það ekki, Dr. Gunni eða eitthvað. Já, ég sé það maður. Eða kannski gæn í Kastljósi. Hérna, já, já, já. Hilmar. Ekki. Gæti verið. Heita hann ekki Hilmar? Ég veit ekki. Hann veit ekki. Það er skemmtilegt. Það er skemmtilegt að vera alltaf að leiðrétta. Það er maður líður eins og maður sé frá klár. Já, sérst klár. Starfræði. Yes. Starfræði. Ég kann íslenska. Starfræði. Íslenska, já. Starfræði, nei. Hvað heitir þetta? Samfæripróin? Hvað heitir þetta? Samræðipróin. Samfræðipróin. Samfélagsfræðipróin. Já. Þau svona skipti ekki máli, en þú... Nei, skipti engu máli. Þú skiptið ekki máli fyrir hérna mennskóla? Jú, núna. Nei, hérna... Fyrir löngu. Já. Þegar þú ert í skóla. Já. Nú er það bara svona könnun. Nú er það bara svona til að sjá hverja ert, svona, basically. Já, bara sjá bara hversu flottir þú ert. Já, tíundabekkurinn telur bara fyrir mennskóla núna. Já, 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 já. Það er snillt. Ég held að hafi líka verið þannig í þegar ég er í skóla, sko. Mm. Það var bara, á bara alltaf að vera pressamann að ganga vel í skóla. Já, ég skil ekki af hverju að það er einhvern að tala um að tíundabekkur. Það er ennþá verið að segja bara samræðupróf, bara fókus á samræðupróf. Er það ekki níundabekkur? Jú. Er það ekki fjórði, sjöndi, níundi? Jú, það er alltaf, já. Fjórði, sjöndi, níundi. Snilt. Og var það gaman að? Samræðupróf? Já. Ég var svo fullur, sko. Nei, ég var hérna... Ég man ekki til því samlötu brónum mínum. Ég man bara að ég gekk okkslega vel í ensku. Já. Bara eins og allir krakkar. Ég rústa ensku samlötu brónu. Ég fekk ekki nýja þar. Það rústa allir ensku. Bara krakkar í dag rústa allir ensku. Já, það er allir að tala ensku núna. Já, hvað er aldrei framtíðin sé? Ég vona að við höldum í íslenskuna. Já, þú veist. Já, íslenska, já. En ég er ekki á móti slettum. Og þú veist, þú mátt alveg, ef þú vilt tala ensku, En ekki segja fucking talva, please. Ég held samt að megi, en þú veist, það er ekki fallegt, sko. Það er bara... Þetta er eins og máskrið hann að... Það með við svo ný og við svo hann ekki. Ha, já. En að hann að kannski, var ekki kannski, nei. Skrítið, já. Skrítið, það máskrið skrítið með venjulegi og uppsunulegi. Það finnst ég ekki. Já, þannig þú bara, you choose, og svo fæðu að rífast. Pældið að væri fólk að rífast með skrítið eins og pilsa og pulsa. Það er skrítið. Það er skrítið. Nei. Þú ert bara skrítin. Nei, það er skrítin. Það er fallegra sem auðvitað ný, sko. Það er fallegra að lesa þannig, sko. Já. Mér finnst það spes með mennulígi. Það er maður alltaf, herðu, þau eru eitthvað trikka mig. Já, já. En má segja talva? Ég held það. Það var það ég sá einhver. Þeir eru maður allan daginn minn ef það er bara sko, málfræðilega. Það var einhver, rétt, sko. Ég var sko sjá ykkur fólk að rífast mynd á netinu. Já. Það byrjaði einhver síðan, það má segja bæði. Og maður bara, maður fer svo ofta að lesa svona og þú veist. Já, lof mér að falla. Lof mér að falla, neti mitt er falla. Fínmynd, fínmynd. Já, og ég held að neti mitt er að falla, hérna sagði ég lof mér að falla. Nei, neti mitt er falla, Hvernig fannst þetta að gera sjónvarp með allir sem vandró? Að þú veist, það var sýnt í sjónvarpinu ekki. Já, heldur betur. Já. Það var hérna... Við horfðum ekki á það. Jú, ég horfði það. Þetta var fyrir Rúf 0. Já, ég meint. Hérna, Guðmundur Felix, hérna leikari og sonur hérna Felix. Felix hérna Bergson. Þú tekir Hafstein? Já, Hafstein í Rúf. Já, þannig ung Rúf. Já, ég, þú veist, ég hef hitt hann, ég þekki hann ekki, nei, okay. hann var ekki með okkur í þessu verkefni allavega. Nei, já, ok. En ég veit að honum, já. Hann er yndislegur. Já, hann er fýtgur. Og hérna, en já, ég var að, þetta var svona fyrsta svona sjónvarps gigi mitt, sko, já. Á rúksla gaman og var með alveg yndislegu fólki að vinna með, hérna, Mikael Koper, Berglind Alda og Magnús Thorlacius, hérna, hann er á Sveisöfundabraut, núna ég ætla á í og svo er að Carmela, hérna, Torini. Alveg yndisleg, hún er í hérna, kvikmyndagerð og já, snill. Svo hérna, Helga Salver var með mér, hún er hérna, núna bara í Danmörku í einhvern lýðháskóla. Ég er að sjáta þetta á allt þetta fólk að þið er svo gott fólk. Þú manst nöfnaður? Ég, þetta er líka bara allt félagar, sko. Já, en er svona full nöfn og alltaf. Já, hvað heitir þú áttu full nöfn? Óli Onlyfans. Já. Stendur ánægðast, þú sér. Óli Hakkari. Óli Hakkari. Please, ekki, ég ætla að segja þessu ítölu. Óli Prakkari. Please don't, guys.
Please. No Óli Hakari. Óli Prakari þá. Óli Prakari. Já, það betra. Óla Hjóli. Að það hljómar að mikið eins og annar svona Hakari. Óli Skóli. Viltu ekki vera skólastjóri bara til þess að vera kallar Óli Skóli? Nei, það er þetta fyndir sko langað, nei, afi minn sem hefur full alnafnum minn heitir Óli Þór Guðmundsson. Hann er skólastjóri og pabbi minn er líka skólastjóri. Okay. Það er neta. Nei, það er ek Nei, maður ég er með svona special school eins og X-Men. Nei, ok. Það var í net, sko. X-Men. Þú veist, byrja svona special school, bara svona þú átt private og eitthvað svona. Já, en svo er þetta bara venlegt fólk í skóla. Já, já, nei, veist, kallið þetta svona X-Men. Já. Já. Bara ekstra miklu nördar. Hefur verið meila búin að tala um hvað það er að gera í framtíni. Var það ekki bara nám? Jú, það er, þú veist, það sem byrja skauði sér núna er auðvitað bara að ég er að reyna að sækja með meiri þekkingu í leiklist. Já. Það eru þetta bara hérna, það er, ég stefni á því að vera leikari. Mm-hmm. Leikari slash skemmtikraftur jafnvel hérna. Hefur þetta hugsa að vera með upp í stand? Jú, ég bara gott að venda aðeins um það. Ég prófaði það einu sinni í mentó, þá var hérna áraðan Ísland gott talent var hérna, var sett upp þá hérna. Þetta var Ísland gott talent þar sem hérna MC Gauti var að hérna var að kynna. Já, kynna, já. Þannig þetta var búin að vera eitthvað tvær seríur áður og við vorum fengin leikfélagið í FG, vorum fengin til þess að hérna prufa. Þetta var svona prufusýning og til þess að æfa dómnefndina í það að gefa hérna gefa stig og gagnrýni. Já og nei. Ah. Já og nei. Og ég auðvitað fór með hérna ég fór með mitt efni sem ég var búin að skrifa í dagbókina mína. Nice. Og hérna og mæti hérna og segi eitthvað ógeislega fyndið. Ég held ég hafi verið að gera grína VAR og allir uppistandarar mann ekkert hvað ég gera. Þetta var ömulegt sett og af því að þetta var held ég bara svo af því ég var búin að preppa mig svo mikið þá einhvern veginn virkaði þetta ekki. Já, varst ekki með svona, varst ekki að skálda og það var engin áhorfendur í rauninni, þetta var bara dómnendur nokkri í salnum og hérna, og ég fekk fjögur nei þannig ég var bara já, kannski ekkert best fyrir mig bara uppstanda, fyrir ekki kannski bara svona performa sem þú veist, eins og ég er mjög mikið hrifin af Bo Burnham. Veitir hvað það er? Nei. Það er uppstandari sem hérna, það vissi ég vænið. Is there anything better than pussy? Yes, a really good book. Jú, hvað þetta er? Já, hann er ógæslega fyndinn. Og hann sem sagt, hann er svona performer grínisti, en er alltaf með piano og er sem sagt, syngur grín lög. Og er þetta bara, og þú eru bara, gerir grín af bara pólitík og samfélaginu og hérna feðravaldinu. Bara þú veist í söng og er að geta svona happy lög en get djúpur undirteksti og svona og hann með svo góð punchlines í, þú veist, notar þú veist lagasmiðina sína til þess að kýla jókið skilur áfram og það er kannski eitthvað sem ég myndi kannski vilja ef ég ætla eitthvað tíma að prófa aftur að gera uppstand fyrir að gera það eitthvað neginn svona kannski nota tónlist með og dans og eitthvað svoleið sko. Það er mjög stamm. Mér visst ég ekki nógu hérna kannski ég veit ekki, kannski með bara svona kannski efni í það að vera bara spjalla sko eða bara venda eitthvað á sviði sko. En ég gæti alveg prófa en jú, ég er búin að pæla mjög mikið hvort að það væri hægt að gera eitthvað uppistand sko. Ég er bara meira fyrir að frekar að gera svona eins og TikTok bara eitthvað svona vídeo, bara svona skits bara svona eins og villi skilur en villi eru þetta líka uppistandi líka og ókisla fyndin, þá er ég talan vel á Neto. Já, já. Hann er auðvitað, hann er bara jack of all trades, einhvern veginn bara, hann er auðvitað, hann er grínistinn sem við viljum öll vera, sko. Já. Varstu eitthvað á Vine? Nei, ég hérna, ég var ekki komin í þetta kreatíska, þú veist, ég var aldrei búin að setja neitt á Snapchat eða eitthvað svoleiðist þegar Vine var, sko. Vine var bara, ég var í grunnskóla, sko, þegar Vine var. Ég var í 10., 9. eitthvað. Man það Vine var hlutur. Vænir ennþá, þú veist, já, bara þú veist, hérna, sko. Já. Vine. Varst þú að gæta þessu? Ég mani þetta Vine, sko. Ég downloadaði aldrei. Nei. Ég á mig downloadaði Vine, sko. Já, ég bara fylgist með. Ég hatti bæti á Vine. Bara fljótur að. Fljótur að næ. Bara Vine, herðu, hatti bæti. Ef Vine kemur aftur. Jú, Vine komið aftur, right? Ekki. Nei. Það er bara enginn á nota. Var, ég bara veit það ekki. TikTok er basically bara, þú veist, lengra Vine. Já. Þetta Vine Musical.ly TikTok, hvað fyrirtækin var þetta eitthvað? Þetta er ekki að sama. Vine var
annað fyrirtæki. Væn var Twitter, ekki? Jú. Var ekki Twitter sem ég held að. Og Væn sem voru einhvern veginn svona systra. En já, það var svona musical í ós og TikTok. Já. Símar, já. Símar. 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 Já. Tíminn. Tíminn. Lífið. Þetta er minn einleikur bara, símar. Er þið, fyrir ekki bara að kalla þetta gott? Erum við að fara að kalla þetta gott? Kalla þetta gott. Þetta var frábært. Snillt, hljóma vel. Frábært. Hvað myndir þú segja, sitta á hjelp, tveir fellar, að koma svona hérna? Er það bara, gutt, þeir hefðu geta bóðið mér hérna, setja skóna hér eða eitthvað? Ég ætla að gefa þessu alveg fjóra ketti sem heita, hérna, sem heita eldur. Á fjórum, sko. Ég ætla að klippa allt eldur sem við sagði. Eldur. Eldur, sprengja. Eldur, sprengja. Eldur. Hvað fækki kjafta þér bara. Bara svona, gera svona harsh cut. Af já. Því. Herru. Nú ertu bara búin að búti TikTok fyrir bara 2022, minni. Já. Þú þarft ekki að gera, það er ekki sér svona að fólk svona bunch maker. Við sendum bara TikTokinn. Já, ég er svo ánægður með að vera loksins komin podcast, sko. Já, maður, það er snillt, sko. Segir þetta svona sem er búin að eigna þessu podcast. Loksins komin með podcast. Þrír fellar. Já. Það væri snillt. Þrír fellar og tveir kettir og einn hundur. Fáum það svo allir með. Fuck já, reynda kvötturinn myndi drepa hundurinn. Já, kvötturinn myndi vera bara hjá mér og passa mig. Kvötturinn myndi bara fara út, sko. Kvötturinn, já. Hann er svo mikið lútið, kvötturinn. Þykist hann svona alltaf að leiða mér að klappa sér og svo bara fer hann. Já, rjómi kúrar, sko. Já, ég held, og það er svona ung, sko. Þú slökk í maður, hundurinn minn er eins og venjuleg köttur. Hann vill bara fá matinn frá mér og svo er hann bara góður, sko. Ú, talandi um að hunda séu kettir. Kötturinn minn er eins og gelt á mig. Nei, gelt það. Jú, hann að ég er ekki grínast. Eða því mér fannst eins og hann að rjómi gelti á mig. Af því að ég veit ekki hvað hann var að reyna að púla. Hann var sem sagt sofandi á bakinu í miðjum stiganum heima á mér og ég var bara að labba niður úr herbygginu mínu og ég veit að steig bara á magan hans því að hann var bara í miðjum tröppunum bara með magan upp í loft og ég stíg á magan hans og ég heyri ándjúst bara Þetta dó hann ekki? Nei, þú veist, þetta var bara þetta var bara pitbull sérska því við bráðsmáling bara svona þetta er bara alla það er eins gott að ég sem er 32 bit float já, þetta er bara alla þyngdin einn þetta var þetta var bara þetta var svona eins og þú veist ef kötturinn minn hefði talað þá var þetta svona heyrðu þetta var bara gælt og það var bara eins og eitthvað hafi bara einhver andi hafi farið úr honum og eins og fyrirgaða mig strax en þetta var bara eitthvað þetta var ekki þú veist svona nú er átta líf eftir já, og ég steig á auðvitað var það ekki viljandi við stigum ekki dýran í hérna þegar maður meiði kvöldu svona aðeins óvart maður bara svona bara maður fyrir alveg í kæli ég fer sko. Bara, ég bara já en þarna var ég samt alveg skýt hættu við hann sko ekki með Röggvaldur Ómar Rjómi Þetta er þessi nöfn sko, ég er bara what the fuck Röggvaldur Ómar, mér er svo fyndið að kalli þegar hann kemur með fugli eða eitthvað til okkar Röggvaldur Ómar Röggvaldur Jóð Ómar Ég held að fyrir maður að kalla þetta gott Bara alltaf fólk vita Takk kjallaði fyrir að koma Já, takk fyrir að fá mig Við höfum eitthvað linkt út að TikTok í Instagrami Hann er Ocean Stone á Instagram Ocean Stone Ocean Stone Tjekki mig á, þú fattar það ekki alveg strax Nei, ég fattar strax Þið eru svona heimsk fatt, ekki svona hlutur Hatti litli á TikTok Hvað, Hatti litli á TikTok Hatti Pat á Snapchat Það followa mig bara TikTok fyrir ykkar Ég er meira virkar í það Followa mig bara alls það Já Og munið svo líka auðvitað að followa okkur Og LinkedIn, hei, getur eitthvað LinkedIn Ég er reyndar ekki komið LinkedIn Já, ég ekki heldur sko Ég held að þessi komið Það komið máli Æ, þá ertu bara dust Bara business Bara vefsíða og þá bara sérðu Þá getur þú farið á Instagramið Við erum Facebooki, með það OnlyFans Nei En við vorum með það En já, followið tveir fellar á hvað, Instagram og TikTok og YouTube OnlyFans, Spotify Ekki OnlyFans, ekki Það er bara fyrir TrueFans sko. Við erum byrjar OnlyFans Það er svona fans. Uncut shit Þannig ef þú ert the only fan Já, þá endilega follow okkur OnlyFans Vá Við erum ekki OnlyFans, takk fyrir að horfa Takk fyrir að koma Takk fyrir að fá mig Oi Bless, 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 bless Ég með síðast orðið, sko Húhú
Ég, þú þarft að þetta að ég sé að stóra þig. Hæ.